What's up guys? Sedang banjir. Ada orang gila. Sekali hujan langsung banjir guys. Karena gorong-gorongnya tersumpat oleh sampah-sampah. Ini dia. Terlihat sudah kejadian ini sangat membuat motor lambat berjalan. Apa itu? Kejadian ini kita bisa ambil hikmahnya bahwa kita harus membuang sampah ke tempatnya. Oke, mari kita skip aja, pindah tempat. Ini dia guys, tempatnya. Sangat banjir. Karena gorong-gorong yang tersumpat. Karena masyarakat sangat suka membuang sampah tidak di tempatnya ini. Waduh, bagaimana ini, susah ini di desa Karangsono. Oh iya, ini ngomong-ngomong ini lagi di desa Karangsono loh. Halo Pak. Kita skip aja pemindahan Pak. 1, 2, 3, go. Berpindah tempat ke tempat yang semula. Kita akan berpindah tempat. 1, 2, 3, go. Ini loh guys, memegang kameranya itu sangat susah sekali. Lanjut ke depan. Skip. Hati-hati, ada mobil. Wah. Wih. Kurang ajar. Banjirnya udah mulai berhenti. Oke, nanti kita sambung aja. Kita skip videonya.